flow, gonna keep us all. Life is critic in a black grenade. Like this is just try to brag. Time up, don't speak. All the crew line up for the drum beat. For the drum. White suit, white crew, white light gonna guide me through. Back door with the city, that's proof. Back door with the city, that's true. Get low, get down, for the drum drum. Get low, get down, for the drum drum. Get low, get down, for the drum drum. For the drum drum, for the drum. Photobomb this drum, you Wookie. Because my name, one stop getting off this train. One hop gonna shake this brain. One drop gonna make this day. Routine when I gonna cap the grave. Like this my fist gonna pray. Time up, don't speak. All the crew line up for the drizzle drum, drizzle drum. Halftime, unwind. Count back as I step in line. Back door where the city rewind. Back door where the city is sound. Get low, get down, get low, get down. It's time, y'all. Let go. Get that drum down the block. That beat call my name. Gonna call your name too.
Кажеш, а не. Саме питання просто. Він нам. Vrijeme krenulo, nažalost, ali sve ćemo za lijepo. Dobro, ajde. Ajmo, Leon. Šta se dogodilo? Za steko radio. Za Steko radio. Još jedno odmjeravanje snaga sa Leonom. Idemo još jedan put, budući su jedan i drugi auto imali nekih problema. Kad ste spremni, prstići gore. Leon je spreman, Ivan je spreman. Vrijeme. Može. Ajmo. Sad. Ajde, pokaži prstima te ružno. Leon ide dalje. Leon, napuni si baterije malo, finale će biti kasnije. Pazite, Vlakić prolazi iza. A mi čekamo na liniji Davora i Roka da odmjere snage u četvrtini finala. Pazite, sad auto izlaze van, pazite iza Leona. Ajde, Leon, može. Ali ovo se zove sportsko ponašanje. Definitivno mogu reći ko te šiša, razumiješ? Njega dečki spremni, prstići, ovo ono. Ništa još čekam. Još. Imamo još vremena da Pumpić ne komentar. Imaš vremena. Pumpić će gleda. Ja, a ti su mi... Ali sad ja znam da tebe ti greš sa Pumpićem. Ja nisam niš rekao. To je sigurno da će. FIFA la noche, FIFA los DJ. I couldn't believe that I was leaving, so I called my friend Johnny. And I said, Andrej. Ale, što ti? Ljudi mi se prijavili. Di nuovo 0-1. Ma che culo che non te ne vedi vedere ti! Mamma mia, ma come mi vedete in macchina con sto culo grande? Il vincitore è Matteo Valente della Aero! Vai! Via. Vrijeme je krenulo. A ke polako? Češ kisik? Popit nešto? Pazite malo iza jer ide Vlakić.
Pazite na vlakić. Look out for the trained people.